後你哋點係出現 A 級呢度用 outdoor band reconciliation。首先你哋撳並再撳 band reconciliation，佢就會出現 outdoor band reconciliation 同埋 add 嘅。add 嘅話就係你普通嘅自己黐 outdoor reconciliation 嘅話，你就可以 upload 你哋嘅 PDF 包。但係你哋嘅 PDF 包係唔可以有 password 嘅。如果你哋嘅 PDF 包有 password 嘅話，你哋就唔可以用。你哋要用嗰啲 PDF 包係冇 password 嘅。之後你哋就要撳嘅頭先嗰個 PDF upload by PDF 之後，佢就會出現呢個 upload，你就 create 一個中間嘅，或者係你要拉過嚟都得。然之後就係走嚟你哋嘅 folder，揀你哋嘅 band reconciliation 嘅 bank statement。呢個嘅話，我係攞我自己嘅 sample 嘅，所以我係放呢個名 PDF 包，之後撳 open，你就可以等佢loading完咗，你就撳 next， 撳到 next bank account 你就要揀你哋而家 system 入邊用緊嘅 bank account number。我呢邊嘅話，我就只有住個 statement 的，一定係要跟翻你哋嘅 statement， 你哋嘅 bank statement 嘅日期。我比如講，我呢個係2024年10月31號嘅，打翻2024年3月1號之後，就係 statement balance。statement balance 嘅話，就要睇你哋嘅 bank statement 嗰度最獨得嘅 amount 係乜嘢。咁我哋講呢個係2253.96，再撳 next。嗰陣時，你哋做多啲，你記錄啲一下。佢係根據你哋嘅網線嘅 speed 嚟攞啲出嚟嘅。你睇到佢就會跟住你哋嘅 PDF 包第一行嚟自動 match 你哋嘅 payment voucher 同埋 receipt voucher，佢會自動幫你哋 match， 你哋就會見到佢呢度清晰，就係代表佢係 match 緊 bank statement 嘅，呢個係 bank statement 嘅 detail 嘅 description， 呢個 PV 就係你哋之前喺 system 嗰度撳咗嘅，佢就會自動打出嚟。有個打個比喻講，lock file 其中一行 lock file 係咪？或者你少打咗一樣 PV， 你可以撳呢個箭頭向下，撳呢個 add 嘅。你 add 呢個你就可以揀你想 add，因為我呢個係 OR，所以你就可以撳 payment voucher。payment voucher 即係 GL 嘅 payment voucher，receipt payment 即係 customer 嘅 receipt payment。你睇你可以根據你 bank 嗰邊嘅位置邊度 payment 俾你，俾女俾你嘅，還女俾你嘅，你就揀邊隻。打個比如講，我呢個係 GL 嘅，唔係 under customer 嘅，我就揀 receipt voucher。揀咗之後，你就會睇到佢係 receipt form。description 佢一定係跟翻 bank statement 嗰邊嘅 description 嘅，所以你係可以跟住佢睇翻的一樣 deposit 度一樣 description， 之後就係 account name。account 嘅話，你放翻你哋嘅 account number， 之後再 double check 你哋嘅 amount。如果啱咗嘅話，你哋就可以識咗，你哋再翻返嚟outdoor reconciliation呢邊，再揀翻佢出嚟。
嘅，你哋而家見到佢呢度有咗嘅004 description customer 一樣嘅，然之後你哋再睇如果佢有地面貼埋地面，你 double check，如果係啱咗嘅話，你哋就揾submit。submit 去咗呢度 create outdoor bank account statement success。之後就係你哋可以再揾翻你再做一份 refer 嘅呢度 refer amount，同埋要確保呢度 difference 係一定可以變成0.00嘅，唔可以有剩低嘅 balance 喺度。OK，所以因為我呢邊呢個係多出嚟嘅，其實呢個係啲，但係你哋要確保你哋呢度嘅 difference 就變係0.00㗎啦，之後你哋就可以 preview。確保你哋呢度要 input 嘅係啱，然之後就嚟呢個跌分係變為0.00。咁我呢個係因為我之前有加咗有個新嘅20同埋呢個咯，所以佢有跌分出嚟。但係你哋要確保你哋呢度係零嘅，咁樣做啱㗎啦。之後你哋就可以 print 出嚟 bank reconciliation 啊，轉一轉我哋 printer，OK，你就可以 print 出嚟啦。